Los cachorros estaban comiendo el alimento que el dueño dejó afuera, pero nadie imaginó lo que pasaría después. Cada vez llegaban más perros callejeros, y el dueño no los echó. Al contrario, fingió no ver nada, porque sabía que no comían bien desde hacía mucho tiempo. Así que instaló un alimentador en la entrada, y puso comida y agua limpia todos los días. Los cachorros venían puntuales a su pequeño buffet. A veces movían la cola para darle las gracias. Para él, el mundo no es perfecto, pero siempre hay personas que lo hacen más cálido en silencio. ¿Le darías un like a este dueño tan bondadoso?